Walamma balagha asyuddahu tubdi waqalatum raati fir'auna qurratu li fabasurat bisbudini wa asbaha fuadu ummi Musa wa asbahalan dadi apa fuadu ummi Musa apa atine Nabi Musa lama amilat atine ibuke Nabi Musa lama amilat alimat semangsane ngerti sapa ummi Musa bil tiqatihi kelawan ketemune Musa maksudnya ditemuk Fir'aun farihon iku sing kosong maksudnya kosong iling-ilingan mimma sing perkara siwau kang saliyane Musa dadi ditenggelamno iku ben ra kecekel Fir'aun malah sing nemu Fir'aun Fir'aun iku niat mateni bayi Bani Israel malah sing lakone di rumah nah iya sing ora calon pengrusak dipateni sing jan sok ben ngrusak Fir'aun malah di rumah iya ngene koyo wong kadang ngono iku sing bojo maslahat dipekat sing dadi bencana malah dikawin ancen nasib elek mergawe sing mestine barokah ditinggalno sing spekulasi mari bangkrut dilakoni ya pancen bakat melarat ngono iku wis ora kena di ya setara ngono iku wis bakat berarti bakat apa ya bakat melarat sekarang terusno ngono wis bakat. Ini sedene kelakuan mukhaffafatun minasaki lawas muati isime ini mahdhufun den buang. Ai inna tegese sak temene Ummi Musa iku kadet meh sapa Ummi Musa la tukti. Iku yektine ngetokno sapa Ummi Musa bihi kelawan Musa. Ai bi anau tegese kelan sak temene Musa iku ibnuha iku anake dekne. Dadi meh dekne ngaku niku anak kula lawala arbatna umpama ora ngunci ingsun ala qalbiha. Ing atase atine sinten Ummi Musa bisa lan sabar. Sakan nahu tegese nanangno ingsun hu ing fuada hu ing qalbiha nggih hu ing niki lho ala qalbiha niki atine tak tenangno litaku supaya ana sapa Ummi Musa iku minal mukminina setengah sing wong mukmin ilmu sedikina tegese wong sing bener kabeh biwakilai kelan janjine Allah wa jawabu laula tijabe laula iku dalan nunjukno aling atase jawab apa ma perkara qoblau kang sedurunge laula niki kula pun janji nggih. Kula niku kan gek Selasa bulan yang lalu niku khatam hikam. Terus kula mulang hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki mergi cara ulama tambah kathah tambah napa sae. Dadi ora usah sampean diperasaan ora melok ngaji kok melok khatam. Sing ngaji ya paham ora ya ora roh. Sing ra ngaji pokoke ra ros padha ra roe sing penting ditampa napa pangeran ngoten mawon. Dados kula gadah azam pokoke donga ngoten mawon iki nek donga ya ora usah tenanan ya apik ora ya apik mergo pangeran mesti napa pirsa. Dadi tenanan ku ikhlase nek donga ora usah tenanan sing tenanan apa. Mergi cara hikam niku termasuk ngeten. Hikam niku yang ngarang hikam niku jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi niku muridnya Abdul Hasan napa Asy'adili. Kula niku sinau hikam mulai riyen pun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering maos hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten, tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid ya aja nut iku wali. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kula nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kula umroh malih tahun kemarin baru ruwah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kula itikaf teng Multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mbok pisan tok, anggere donga neh. Lho pangeran ijek eling kok tak elingno. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu iku man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok elingno. Dadi kula anggere ning ngarepe Multazam pe donga. Lho donga aku wingi pangeran ijek eling. Ya wis ra sida donga. Mu anggere pe donga neh, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere pe donga neh. Kan jeeling kok. Ya wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Angger donga seeling to Gusti wis ngono terus.
Dadi yo pancen unik, wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula. Cuma pancen hikam adabe ngoten. Wa inna ma yunabbahu amne den elingno sapa man wong ya juzu kang oleh ali ngatasi man apa ali falali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan lali ora tau lali kok amen mbok elingno. Wingi mbok omongi, saiki mbok omongi. Lho cara kowe diutang ditagih terus iso eling. Dadi hikam adabe unik. Ya tapi udahnya wali ya tetap napa? Wali wis keliru tetep wali. Nah, ben arah wali ku bener wae tetep ra wali wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe-gawe. Iki kula iki sering diprotes wit. Gus, ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga? Wingi sedonga. Kok ora donga nah? Jeling. Kadang kula yang ngerasa dosa tapi piye kadang teng ati ngoten ya akhire ya ora ero. Pokoke aku anggere pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener. Dadi pas donga ya bener, pas ora ya. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga, supaya donga sampean donga, supaya donga. Piye-piye kita gadah sanad. Madhab yang diakui termasuk Thariqah Mutabarah selain Naqsabandiyah, Qadiriyah, napa Sadiliyah. Lah Sadiliyah itu nggih hikam niku mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi murid Abil Hasan napa Asy-Syadzili. Sehingga orang tahu madhab Sadiliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu enggak bisa lepas dari kitab napa hikam. Sampai darani hikam atau iya. Madhabe menapa atau iya. Kok atau iya iku maknane sing aranku napa Ibnu Athaillah disebut hikam Athaillah. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet nggih mboten. Ya wong waras wonten mah. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda mek waras mungkin. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh ndak? Ndak boleh. Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja apal. Mana aka antat da'iyya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu, padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya, boleh ndak? Boleh ndak sama siapa saya? Ndak boleh kan? Mustafa punya rumah, aku milik saya, boleh ndak? Ndak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja ndak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu ndak boleh. Misalnya gedeng orang, wong ngono iku mesti su'ul khotimah. Lho sing nentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wonge ora oleh apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono tadi. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi. Donga kok terus koyo sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok janut aku, mergo ora asli, Gus ora asli. Wong anut-anut kan mboten apa. Dadi ini kula waca kalih mawon nggih kenangan kula ben dadi nggih kenangan kula napa makalah sanggeng napa hikam. Iki kula waca Arabe mawon engko napa. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nak maca malah bingung, biasa apalan malah maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimalil makhlukin afayubihu laka antatta iya wasfahu wa rabbul alamin. Di Allah ngelarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing milike Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud noti yang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Hak Allah. Kowe ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae saiki bener sok ben salah. Kamu juga enggak usah merasa salah, iso wae saiki kira saleh sok ben saleh. Ya sudah, itu hak Allah, sudah ndak gitu. Terus ngendikane beliau ini Ilahi kullama akhrosoni lu'mi antokoni karomuka. Gusti ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya,
antokoni karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya hikam. Misalnya sampean ngerasa desamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti kula nek eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nek eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lha iku dindut ngono niku wis dindut. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nek eling jembare rahmate Allah nggih pantes mawon. Ilahi kullama akhrasani lumi antokoni karomuka. Wa kullama ayasatni ausofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan to peparinge jenengan. Terus beliau disarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak, tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek, tapi ketika Allah ngersakno dadi apik ada takdir yang memandu dia jadi apik bahkan dadi wali. Itu wakul lama ayasatni ausofi, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi toma, diberi harapan oleh banyak peparingnya napa. Jadi intinya kalau suwun khasnya madhab Sadili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rumah tenan, misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita tidak tumak ninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Sadilah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat bersolat subuh, matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Gak usah mikir kok ditampa apa ora, eling terus. Nanti setelah zuhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madhab Sadiliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingnya Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Di misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur kamar, mungkin duhurku salah terus berbadiah kamu sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah, saking syukur kula, iku duhur kula makome. Ya nganti saiki duhur kula perkarane ngene iku dene kelakuane cek ngene iku dene. Karena ketika diberi pangeran ora marem. Kurangnya, tapi kurangnya niat elek. Kayak pangeran polisi, ngonang pangeran ra nampa kurang ngene kurang. Pangeran ora diwatak ngoten. Enggak terlalu prosedur, wong wis sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mek jenengan kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, delamaan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut madzhab yang asoh kalau sujud itu harus 7 anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasan ulama iki masuk akal. Saiki nek diwalik. Ana Zaid yang muslim. Bathuke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala, hukume kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota 7 apa asal bathuke nemplek? Mulane jari ulama sing kaul sani. Lah iya nggo murtad ora usah syarat kok nggo bener. Syarat. Lah iya sing digo murtad ora usah syarat kok sing sujud nggo pangeran. Nggo syarat. Nah ngono ora usah syarat anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sanggo dadekno murtad. Yo ulama yo macam-macam. Mane kok janut aku ilmune sakeh. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Opo kok ora roh. Maksudnya kan gak jelas acuannya hukum ndak.
Tidak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam-macam. Orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang suci. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut widoan kono katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu alam yes, ya mungkin naik HP, mungkin naik orang. Wallahu alam supaya donga supaya HP. Tapi kan kita tidak satu arah karena ngendikan ya seperti gejolokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel berjabut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso Israel. Aku iki kekasih pengira. Mosok dipateni. Hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ana kekasih mateni kekasih. Mesti keliru perintahmu Israel. Semune ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara Israel wis menarik. Akhirnya balik teng pangeran Gusti amartani ila abdin la yuridul mauta wa yaqulu hal ra'aital khalil yumitu khalila. Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang masa ada kekasih membunuh kekasihnya. Cara Israel masuk akal, bisa mikir juga Israel. Cara dekne masuk akal. Jawab Allah. Qullahu jadi katakan pada Ibrahim hal ra'aital khalil yakrahu ayyal khalila. Ibrahim kandhani ana tah kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih. Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang enggak siap ketemu kekasih? Dan malah Israel marah Ibrahim. Kata Allah, enggak ada kekasih yang benci ketemu kekasih. Oh ya, mati saya kira. Itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyok-koyok logika Ibrahim itu masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan, ono tah kekasih ra siap ketemu kasih. Nah kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang nggak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab khilafah ya, kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Jika terus Habib Zain Samangke, semua ulama itu rujukannya kitab Mahalli. Ya karena tadi yang enggak ada nas ya, saya ulang lagi, yang enggak ada apa? Nas itu ada sekian pilihan kaul. Ya sama-sama masuk akal. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan. Ke wanita kok jenazah guguri. Nah komen taqabbala wa minna minkum taqabbala. Ya Karim pasti dak kewo Kiai Sabdeng. Jenazah iki kok apa? Tapi saya sekarang mulai curiga dengan di Arab Saudi karena tetap ada sholat gaib tapi mayatnya sudah nggak di depannya sudah. Sekolah menangi rian tentang buku-buku mayat itu tapi itu mungkin karena teknis karena yang mati terlalu banyak dan sering musim haji tok